ก็วันนี้ชาโดทำได้ดีมากค่ะโอเคครับยินดีกับชัยชนะของนิโคในวันนี้นะครับอยากให้พูดถึงเกมที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับ So congratulations on your victory. So can you walk us through the game today? Yeah, game plan was we knew that Shadow was the first thing Shadow threw was a low kick, and it wasn't there to catch. We knew what his game plan was. He was going to try and puncture the tyre, as the Thais say, and I don't think he even landed one low kick. We were well ahead. We knew what we had to do. I wasn't coming out flat-footed. I was moving. I was kicking, Muay Thai style to start. Let him think that's what I'm going to do, and then when it was time to maybe round 2, 3, when it was time to put the pressure on and start landing heavy shots, confuse him a little, so he wouldn't throw the low kick as much, and then that's what happened. ก็เกมแพลนวันนี้ค่ะก็คือเขามาในสไตล์แบบมวยฝีมือค่ะก็คือเปลี่ยนมาใหม่เพราะว่าอ่านเกมชาโดมาคิดว่าชาโดเนี่ยน่าจะมาเจาะยางแน่นอนค่ะก็เลยวันนี้รู้สึกว่าน่าจะไม่ได้เจาะเลยสักลูกค่ะก็แบบก็เลยวางแผนมาแบบนี้ค่ะก็ไม่อยากอันนี้เปลี่ยนแผนมาก็คือไม่ยืนเฉยๆก็คือเป็นการเหมือนแบบว่าขยับไปเรื่อยๆทั้งเหมือนแบบทั้งริงอะค่ะก็คือเป็นแผนที่วางมาค่ะแล้วก็ประมาณยก2 3 4ก็คือเริ่มเร่งเครื่องพอตรงไหนได้จังหวะเนี่ยก็คือจะเตะหรือว่าต่อยชาโดค่ะประมาณนี้ค่ะดังนั้นช่วยบอกครับว่าทั้งเกมเนี่ยชาโดสร้างปัญหาอะไรกับคุณมากที่สุดครับ Is there any difficulty any trouble the shadow caused you like what kind ofแบบ that kind of like Yeah, not getting knocked out. That caused me difficulty. โอเคก็ต่อยไม่ลงสักทีค่ะคือบอกว่าลงยากมากชาโดแข็งแรงมากค่ะก็คือถึงจะน็อกดาวน์ก็ยังลุกขึ้นมาได้อยู่ค่ะยกแรกเรายกที่2ครับเราค่อนข้างจะประหลาดใจที่คุณถอยอันนั้นเป็นหนึ่งในแผนของคุณหรือเปล่าครับ So during the second round you were like moving around a lot and you were like mostly on your back foot was that part of the plan? Yeah. That was nothing to do with him putting pressure on me or anything. That was just part of the plan. Sometimes forward, sometimes lateral, sometimes back. ค่ะก็เป็นแผนค่ะที่ยก2เนี่ยก็คือถอยค่ะก็ครั้งนี้ไม่ได้มาที่จะบุกอย่างเดียวค่ะมีบางยกบางช่วงที่ถอยด้วยบางยกที่มันอยู่เฉยๆด้วยค่ะก็ปลายยก2รู้สึกคุณมีอาการอะไรนั้นโดนจังหวะนั้นโดนอะไรครับ Later in the second round it seems like you were hurt a little bit was there did he punch you or like was it the kicks or anything No he got me with a nice shot and it snapped my head back that was all I was still everything was still working okay ค่ะก็โดนต่อยค่ะที่หน้าค่ะที่กลางก็เหมือนแบบมึนนิดหน่อยแต่ก็ได้อยู่ค่ะไม่มีปัญหาอะไรค่ะถ้างั้นนะครับโอเคถ้างั้นคุณคิดว่าถ้าคุณไม่ได้นับเนี่ยคุณจะชนะหรือเปล่าif we remove the knockdown part do you think you would still get this belt like if you didn't get the knockdown from Shadow regardless I won that round I'd say the first round was close he won the second round and then I think off just the top of my head without the knockdown I still won round 3 anyway and then I controlled round 4 and then round 5 was easy I made him look silly in the 5th round didn't I so I think maybe by 1 point so ก็คิดว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้นับอะค่ะก็คิดว่ามีโอกาสที่จะชนะอยู่เพราะว่าชาโดชนะยก2แล้วเขามองว่าถ้าตอนนี้คิดเร็วๆนะคะเขาน่าจะได้ยก3ยก4เขาก็รู้สึกว่าสามารถคุมเกมได้ยก5ก็รู้สึกว่าได้ก็คิดว่าน่าจะชนะได้อยู่แต่ว่าสูสีค่ะสูสีหลังจากเขามีอาการแตกครับเหมือนว่าเขาจะกังวลนิดหน่อยเพราะว่านิ้วจิ้มมือนิ้วมันไปจิ้มตาหรือว่ากังวลที่มีแผลแตกยังไงบ้างครับThe media think that you seem to be a bit worried after got cut over here. What goes through your mind during that time? No, I wasn't worried. I felt it, and it is what it is. It's a fight. But when I stopped for a second, my eye went blurry, blind. I couldn't see because the blood went into my eye. So I just wanted to wipe it, and then it was okay after that. จริงๆไม่อะไรค่ะเพราะว่าเหมือนแบบพอโดนมีตรงเนี้ยมีแตกตรงเนี้ยค่ะแล้วเลือดมันไหลเข้าตามันก็เลยมองไม่เห็นค่ะตอนนั้นก็เลยขอเวลานอกเพื่อแบบว่าเช็ดเลือดออกก่อนเฉยๆค่ะสมมุติว่าถ้ายก5เนี่ยเหมือนว่าตัวที่โครู้ว่าชาโดเจ็บจัดเลยไม่มีการไฟเท่าไหร่คิดว่ารู้ไหมว่าชาโดมีอาการเจ็บแล้ว
So during the last round, it was kind of like a bit of inaction. Was it because you know that he was really hurt? ใช่ค่ะ I didn't. So I knew I'd won the fight then, and then I was kind of just moving, kicking, low kicking him. I had him on the ropes a lot. I kind of controlled it a lot, and then I also didn't want to make a mistake in the last round. So that's why it was sometimes working a lot, then sometimes I wasn't. ก็ค่ะก็คือด้วยค่ะว่าเขามองว่าชาโดก็คือเจ็บค่อนข้างเยอะแล้วแต่ว่าเขาก็มองว่ายกนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างโอเคค่ะเพราะว่าเขาก็มองว่าคุมเกมได้แล้วก็ชาโดก็คือเหมือนแบบถอยไปติดเชือกเยอะเขามีช่วงที่แบบว่าชาโดเข้าไปโดนในมุมเยอะเหมือนกันค่ะประมาณนี้ค่ะ ถ้าอยากให้พูดถึงชาโดนิโคลจะพูดอะไรถึงชาโดในไฟต์นี้บ้างครับในการต่อสู้จบนะ Is there any message you would like to send to Shadow? Yeah. For all the One Championship staff, they seen us the full week in the hotel. You know, every time me and Shadow passed each other, we would say hello. Yesterday he shouted me over, come eat with me. You know, there's no bad blood. You know, you were seen every round. We touch gloves, we cuddle. There's no bad blood with me and Shadow. I like Shadow before the fight, and I like Shadow after the fight. ก็สำหรับชาโดค่ะเขาส่วนตัวเขาชอบชาโดอยู่แล้วชอบตั้งแต่ก่อนที่จะชกแล้วก็หลังที่ชกด้วยค่ะก็ถ้าเกิดว่าเหมือนแบบใครแบบอย่างสตาฟที่อยู่ที่โรงแรมอย่างเงี้ยก็จะเห็นเขาทักทายกับชาโดตลอดช่วงเวลาเก็บตัวแล้วก็วันเมื่อวานชาโดยังชวนกินข้าวอยู่เลยก็ไม่มีอะไรส่วนตัวค่ะเกมจบก็คือกลับมาเป็นเพื่อนกันค่ะโอเคในฐานะเพื่อนช่วยบอกเราหน่อยครับว่าไฟนี้เพื่อนคุณเนี่ยก็คือชาโดผิดพลาดตรงไหนครับSo you have no bad blood between you and Shadow, but is there any like mistake that you would like to point out that Shadow has made for this fight? No, I thought Shadow fought a great fight. I just think that I was one step ahead. He's the only person that's went 5 rounds with me. So there you go. ก็คิดว่า Shadow ไม่ได้ทำอะไรผิดพลาดเลยค่ะก็วันนี้ Shadow ทำได้ดีมากค่ะทำได้ดีมากจริงวันนี้เห็นพี่โค้ชเขาเตะขาซ้ายเยอะมากเนาะซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดเลยช่วยเล่าให้ฟังหน่อยความเปลี่ยน It was a bit unexpected that you came in with like a lot of kicks and like you kick a lot of เหมือนว่าเขาเตะขาซ้ายเหรอเตะขาซ้าย Shadow you kick a lot เขาใช้ขาซ้ายเตะขาออกแข้งซ้ายก่อน so you use a lot of left legs in this fight so no one really expect that so is that the plan Ta-da! แผนค่ะเตรียมมาเซอร์ไพรส์ Everyone thank Nico. Moi mat. No, Nico has IQ. แล้วก็คำถามยอดฮิตเลยครับแชมป์ตอนนี้เป็นเฉพาะการไม่รู้ว่าแชมป์ตัวจริงจะหายมาเมื่อไหร่คุณมองยังไงถึงตะวันฉายบ้างครับที่เป็นแชมป์และเจ็บอยู่ตอนนี้ So right now is the interim belt what do you think of the one Chai we don't know when he's gonna be back Yeah, neither do I. So just no comment. I don't. You know, wish him all the best. You know, in this fighting game, I don't wish that on anybody. Leg breaks and you know what I mean, because it's how we make money. It's how we provide for our families. So I wish him a speedy recovery. And yeah, apart from that, no comment. ไม่มีคอมเมนต์อะไรค่ะอยากให้ตะวันฉายก็หายเร็วๆรักษาตัวค่ะเพราะว่ายังไงก็เป็นเพื่อนร่วมอาชีพเหมือนกันค่ะมันเป็นทางที่เหมือนว่าเราหาเงินเราดูแลครอบครัวค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือไม่มีคอมเมนต์อะไรไม่ดีต่อตะวันฉายเลยค่ะสำหรับไฟล์แรกในการป้องกันแชมป์ของคุณนะฮะคิดว่าควรจะเจอใครซูเปอร์บอลดีไหมหมายถึงป้องกันแชมป์แบบเขาป้องกันแชมป์คนไทยใช่ครับป้องกันแชมป์ถ้าเขาป้องกันแชมป์แรกเขาคิดว่าควรจะป้องกันกับใครดีซูเปอร์บอลเป็นตัวเลือกที่ดีไหมในความรู้สึกเขา Let's say that you get to defend your belt for Muay Thai first time defending would Super One be a good choice Sure Yeah I think Super One has to defend his own kickboxing belt I think that when you have the kickboxing belt and Muay Thai belt you should defend your belt because if he comes and fights me for the Muay Thai belt then the kickboxing there's so many contenders who are worthy of the title shot who then need to wait another 8 months. Does that make sense? So it's like Muay Thai fight Muay Thai, kickboxing. And if there's no fight that makes sense then 100%. But I just don't believe in holding divisions up.
ก็จริงๆไม่มีปัญหาค่ะแต่ว่าอยากจะให้ตัวซูเปอร์บอลเองเนี่ยก็เป็นแชมป์คิกบ็อกซิ่งอยู่แล้วอยากให้ซูเปอร์บอลเนี่ยป้องกันแชมป์คิกบ็อกซิ่งด้วยเพราะว่าตัวเขาอะรู้สึกว่าการที่เรามีเข็มขัดหลายเส้นอะไรเงี้ยมันทำให้แบบว่าไอ้ดิวิชั่นนั้นรุ่นน้ำหนักนั้นรุ่นกติกานั้นนะคะมันทำให้คนอื่นรอนานก็เลยอยากจะให้เหมือนแบบใครชกกติกาอะไรเนี่ยก็อยากให้โฟกัสที่กติกานั้นเป็นหลักค่ะ นั่นหมายความว่าโอกาสที่คุณจะข้ามไปคิกบ็อกซิ่งมันน้อยเลยป่ะครับ So less chance for you to cross over to kickboxing because you now have to defend your Muay Thai belt. Say that again. So less chance for you. You're not really wanting to cross over to kickboxing, right? Not right now. Listen, I don't have any thoughts right now. I just want to soak this win up. I try not look too much into the future. I just want to enjoy this. Yep. I have to go back to one championship, see what's next. I don't want to put things out there. Understand. ตอนนี้ยังไม่คิดอะไรอะค่ะยังไม่ได้คิดว่าจะข้ามไปคิกบ็อกซิ่งหรืออะไรก็มันเป็นเรื่องของอนาคตค่ะตอนนี้ขอโฟกัสแล้วก็ขอมีความสุขกับเข็มขัดอันนี้ก่อนค่ะ โอเคครับสุดท้ายครับเราเห็นความพยายามของคุณมานานแล้วในรายการวันครับแล้ววันนี้คุณก็ได้เป็นแชมป์ครับถึงตอนนี้นาทีนี้มันเป็นของคุณแล้วอยากพูดอะไรพูดได้เลยครับ Okay, so like we all have seen your efforts of like getting the belt. I think since like the first 3 fights, you already like you're after the belt, right? So now. First fight, I said that. Yeah. The first fight against Furkan, I said I'm coming here to win the belt. First time I ever fight here, I say it. Yeah. Okay. So now you got it. Is there anything you would like to say to the fans or to anyone ever? Hard work pays off. Chase your dreams with a relentless effort and desire. Never quit. You don't know how close you are. ก็อยากจะบอกทุกคนค่ะว่าใครที่มีความฝันนะคะก็อย่าทิ้งมันค่ะก็คือให้ทำไปเรื่อยๆเพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าเราเข้าใกล้ความฝันนั้นมากเท่าไหร่แล้วค่ะ ยอดเยี่ยม Okay. thank you Thank you, everyone. Okay, yeah. Okay. Not yet.